Mavuto odza kamba kakusintha kwa nyengo, makamaka amene ali mvula yamphamvu komanso kusefukira kwa madzi, zimene zimaononganso zinthu zosiyanasiyana komanso pena kufika pogwetsa nyumba, amakhudza kwambiri madera akuchigwa cha mtsinje wa Shire, maboma achikwawa komanso Nsanje, penanso maboma monga Karonga. Koma panopa akuonera kuti mavuto amenewa akufalikira madera osiyanasiyana, kuphatikizapo mizinda ngati ku Blantyre komanso ku Lilongwe. Lero mpulogalamu imeneyi yadangalanga tili mudzi mwa Chakana ku Ndirande mu mzinda wa Blantyre, kumene kudachitikanso ngozi kamba ka mvula komanso mphepo yamphamvu. Anthu ambiri nyumba zawo zidagwa komanso katundu adawonongeka. Tifuna timve zambiri zokhudza ngoziyi komanso kuti kodi panopa moyo wawo uli pati. Ine ndili Chimwaza, ndimakhala mudzi mwa mfumu Achakana. Tatifotokozereni kuti vuto la ngozi imene inadza kamba ka mvula komanso mphepo zinali bwanji? Mvula imeneyi inali yoopsa kwambiri, fuka inabwera mwa mkokomo komanso idawononga katundu, ngakhale manyumba mudzi muno anagwa ambiri. Inu pabanja panu zinakukhudzani bwanji? Zidatikhudza kwambiri, fuka nyumba inatigwera ndi usiku, inagwa zipinda zonse. Munali anthu angati? Tilipo anthu 7. Kuchokera pompo moyo ndotani? Moyo wathu ndiovutika, fuka pano tikugonabe mu nyumba fuka sinamangidwe, tikugona mchisaka, anangokunga ndi zisaka. Chidawonongeka kwambiri mchani nthawi imeneyo? Nthawi imeneyo inawonongeka zofunda zinagwera nyumbayo, bedi zinachoka, ngakhalenso mara anachoka kuseri. Kumbali ya zina, kaya chakudya, zovala zinali bwanji? Zovala zinawonongeka, zinakwiyirika ndi mmene inagwera nyumbayo. Chakudya ufa tangogaisa kumene unawonongeka ndi mvula. Thandizo limene mwalandirapo ndi lotani? Thandizo limene landira pano, analandira thumba la chimanga, nyemba ndi mchere bigiri. Chimene chikusowekera kwambiri pa moyo wanu ndi chani? Chimene tikusowekera kwambiri, kufuna chithandizo kuti athandize kumanga kwa nyumba, athandizire kumanga nyumbayo, komanso atha kutithandizako kutitumizira kani malata, simenti, mitengo, kuti atithandizire kumanga nyumbayo. Pali ana pakhomo? Atilipo. Sakuvutika mwina kupita ku sukulu ndi zina zotero? Akuvutika chifukwa sakumatha kupita ku sukulu nthawi inoyo, amakhala bize. Makolo athu anachoka, amayapita kumudzi, ndene asayana tokhatokha kuti achokepo kumopati katundu atha kubedwa. Gladys Kakula. Tatifotokozereni kuti vuto limene mudakumana nalo chifukwa cha mvula komanso mphepo yamphamvu linali lotani? Linali lovuta kwambiri. Nangona mphepo, mvula ikuvumba pang'ono pang'ono. Pamene mavumba pang'ono pang'ono, tsiku limene lolo ana agona, akuti akagone, nazangomva kuvula kwa mphepo. Izapange mphepo choncho, akulowa kuchipinda ana kuti atani, agone, ndekenako basi nazangoona ujeni khoma likugwa, ndinazachosa katundu. Zimenezo zinachitika nthawi yanji? Nachitika ma 8 koloko usiku. Nde zinthu zinali bwanji kufika poti anthu mwina mwatulukamo, muli kapanja ka mwapita pena pake? Chimene chinakhala chisomo cha Mulungu, kamba ana akanakhala kuti agonesesa, ndekuti akanakhala mavuto, akanakhala kuti iwo mwina apwetekeka, mwina kapena kufa kumene. Munali anthu angati mnyumba nthawi imeneyo? Tinali anthu 7. Mavuto amene alipo panopa akulu ndi mavuto anji? Mavuto alipo ndi akuti tikusowa kuti tibwezesepo apopo, tilibe chochita. Mavuto ndi alipo. Kutanthauza kuti chimene mungafunitsitse kuti akuchitirani ndi chani? Tifuna kutimangira nyumbayi kuti tikhale pabwino. Ana akumakhala moyo otani? Okhala moyo wovutika, ndikugona nawo pa balaza pompa. Angati amenewo? Ndikugona nawo ine pa balaza ndi 5. Ena? Ena amakagona kakhomo kawo koko. Moyo uli bwanji? Moyo suli bwino, ndovutika kwambiri. Tafotokozani kuvutika kwake kotani? Nankha si munthu umakhala pabwino ukamagona pa ujeni nyumba yabwino, koma sono ukugona nyumba yoyipa ndi umakhala mozunzika. Izi zinamba zachitikapo mbuyo? Ena mavuto amene ena amagwera kwambiri. Koma inu nkoyamba? Ife ndikoyamba. Mukamaona mwina inuyo maona kuti Chifukwa chani zimene zikumachitika panopa pafupi pafupi? Chifukwa chache mitengo inatha, kamba mitengo ikati sathe nazotchingika zambiri, koma sitikusamala. Inatha bwanji mitengo? Anthu amadula. Kupita chitsogolo, inuyo panokha mungachitepo chani kupewa ngozi zotere? Kupita pandekha? Inuyo ngati nzika, kuti kutenga nawo gawo kuti ayi, ngozi zimenezi, nanga simwakambapo ngati kuti nkhani ya mitengo. Tizidzala mitengo. Mitengo ndiyofunikira. Programu ya Dangalanga ikupitirabe pano pa kanema wa Times. Nanena kuti tili m'mudzi mwa Chakana ku Ndirande mu mzinda omwe uno wa Blantyre. Pano tili ndi amayi enanso amene adakhudzidwanso ndi vuto la kugwa nyumba ndi zina zotero. Mwina tisadayambe zonse, tikudziweni. Zikomo kwambiri. Ine ndine Catherine Chilenje, ndimakhala mudzi mwa Chakana ndithu. Pa nkhani ya kugwa kwa manyumba oti tinavutika kwambiri chifukwa cha mvula imene inabwera mosalekeza. Kunabwera mvula ndithu kuchokera mwina ikhoza kukhala mwina masiku 4 ngati asali 5, ndiye mvula imeneja ndimene inatonongera manyumba ndithu, oti panopa ife tikusowa mtendere. Tapempha manyumba anzathu, tizitani, tizigona. Panopa tikusowa china chilichonse. Ngakhale anadzatipasa maplastiki tinalandira, komano zambiri ndizotani, ndizosowa madziwa kumoyo wa munthu wa tsiku lililonse ndithu, oti ifeyo tikusowa mtendere kwambiri. Tikupempha ndithu aboma kuti ife atitani, atithandize. Zosowa ndi zambiri, kaya ndi simenti, kaya ndi nyumba, kaya ndi maduku awawa akutisowa. Mmene mukudziwa kuti panopa tilibe china chilichonse, ndiye tikupempha ngati aboma ndithu musatisiye choncho, mutiganizire. Mbali ya zakudya zikutitani, zikutisowa, tilibe china chilichonse ndithu. Ipo ngati ifeyo amene atigwera manyumba ndi chifukwa cha mvula chani yambiri inawirikiza kokwana chani pafupi 4 days ngasali 5 days, inali yamphepo ndithu, oti konse unali madzi, oti manyumba awa tinasowa mtendere kwambiri. Ndemwe ngati aboma tithandizeni ndithu, mokupemphani kuti ife mutithandize. Zakudya zatisowa, ngakhale zovala inde tinazo, komabe ndizotani zoti zithandiza ngase malo ogona tichilo mapempha anzathu kuti tizitani, tizigona ndithu. Nthawi imene zimachitika zimenezo, mnyumba munali anthu angati? Tinalipo okwana anthu 6. Koma sipanapezeka ovulala wina aliyense? Ayi, ovula sanapezeke. Onongeka katundu? Katundu anaonongeka, ngati achina screen anaonongeka, anaphwanyika, kandi mzidebe, madisha anatani, anaphwanyika phwanyika, si basi zimangogwa basi ino. Ndiye mwamwe kuti palibe munthu mmodzi anaonongeka, koma ziwiya za nyumba zinatani, zinaonongeka ndithu. Ngozi iyi idayamba yachitikapo kuno? Inu munabwera liti kuno? Ah, ife ndife mbadwa za mudzi mwa Chakana. Zinayamba zachitikapo izi? Ah, zina zachitika nthawi ina yache papitabe zaka, koma ulendo unowo zinaonjeza kwambiri. Potsatira ngoziyo, mwina mavuto amene akukhudza kwambiri moyo wanu ndi monga chani? Kaya kuli ana, zikumakhudza motani? Kumbali ya ana zikumakhuzabe ngati mwina timalungo, nanga sipogona pakhangati pakutani, pakumavutavuta madzi, oti tikupempha manyumba mwa anzathu umakagona, ndi madzi oti ukapemphe nyumba yanza kuti ukagone, mavuto amakhalabe ambiri. Komabe mwina kumbali ya ana skulu izi zikumavutabe basi, nanga si zinthu zinaonongeka zambiri, ndi munthu kupempha kugona mu nyumba mwa aneba ndi mavutabe basi, mavuto okhaokha ndithu. Ino panopa mugona kwa aneba kuti? Ndimagona kunyumba iyi mwa aneba. Kupita chitsogolo ndi mukukonza kuti muzikhala motani? Ah, kupita kwa chitsogolo zokhati ndoti ifeyo mavuto tili nawobe basi. First ngeni kuti panopa mtendere tili nawo, mavuto dakali nawobe. Tingopempha boma kuti atitani, atithandize. Kumbali ya thandizo limene mwalandirapo komanso chimene mukufunitsitsa kuti mwina atati akuchitirani ndi chotani? Chimene tikufunitsa kuti aboma atithandize ndi mbali ya nyumba, simenti ndi malata, kuti mwina titani, tipezeke mtendere. Nanga semwamba singakwanise kuti tizigona mpana zaka zambiri, masiku ambiri. Tikufuna boma athandize malata, simenti, kaya ndi ujeni, zina ndi zina zanga aboma athandize mbali ya nyumba. No, tikukamba kuti ngozi inde mwina kuti zidachitikapo mbuyomu, koma mwina sizimakhala zoopsa ngati mmene zachitikira chaka chino. Tikudziwa zoti madera amene amakhudzidwa kwambiri ndi madera otsika, ka kuchikwawa, Karonga kunoko. Iniwo mukamaona kuti zikuchitika izamba kuchitikano pafupi pafupi, mwina panokha mukuona kuti chikuchititsa nchani? Komano zikuona kuti panopa pathu kuti tiganizire, mwina tikuononga chilengedwe, kwati kuti chilengedwe chimene chikuthala tikuononga, ndiye mwina nkutheka kuti nanga si madzi, mphepo, mujeni uje, mvula isikupeza malo otani oti ingakhazike mitengo, tatha tikuononganonga. Ndiye tikupemphanso kuti aboma asatiganize nkhani ya mitengo, kuti tionjezere mitengo, tidzaledzale, kuti mwina mujeni mavuto ngati amene wawa tikhenge tatani, tasemphana nawo. Chabwino. Ine ena Lalongwe. Unabwera liti kuno? Nabwera ka 71. Tatiuzeni kuti vuto la mvula komanso mphepo zinali bwanji pakhomo pano? Vuto la mvula linatikulira kuti panyumba pano paka yatigwetsera nyumba ziwiri ndithu. Zinayamba bwanji? Nayamba usiku ndithu, ngomene ndimamva ti nyumba yagwa ni mmamawa umu inayamba ndiye kugwa, kachiwiri ni pamene imagwa iyi, kutero tachita kubwezeresa. Munali anthu angati mnyumba? Umomo nthawi imene anangochoka isanagwetse munali anthu awiri, munthu ndi mkazi ake. Umo muli mayi ndi bambo ndi mwana ndithu. Mavuto amene anadza chifukwa cha ngozi ndi otani? Mavuto amene anadza ndi akulu tinenazo, fuka tinasausika kulakalaka kusakasaka mapepala kukutira nyumba. Mavuto anali akulu ndithu, akulu ndithu. Ana sadakhudzidwe nawo? Iya, nthawi imeneyoyo fuka imene imagwa ndi usiku, ndiye inagwa bwino, inagwa pa sitting room, kuchipinda kumene amagona kunali bwino, kunali kusanagwa. Zinambo zachitikapo izi? Kodi 20 chani ina nkachiwiri iyi kugwa yayikulu inadzagwaso ka 2016 inadzagwaso, ndiye tinabwezeresa nimene imagwaso chaka chino. Inu mwina zimezi mukamaona kuti zikuchitikano pafupi pafupi, mukuona kuti chikuchititsa nchani? Nanga zimalinga ndi mmene akufotokozera za nyengo, ti chifukwa cha kuononga chilengedwe, tiuzati mwina vuto lalikulu ndi limelo. Inu mutengapo gawo lanji ka kumbali ngati imeneyi? Kodi kubwezeretsa za chilengedwe? Tikutakapo gawo muone ndikuzala mitengo ndithu, ndikuzala mitengo pambali yanga pabwalo panga pano, kuti mwina kapena ndiyese kuteteza kapena. Thandizo limene mwina mungafune ndi lotani kuti zinthu zikhale ngati zikubwerabe mchimake pang'ono? Ngati kuli thandizo ofuna kutithandiza, atha kutithandiza iwo mmene angaonere, kaya ndi kutithandiza kaya ndi mbali ya kuli subsidy akupanga anthu, iye atha kutithandiza kuti, "Ah, poti nyumba yanu yagwa, tikupasani subsidy ti mubwezerese nyumba yanu," ikhala thandizo lofunikira kwa ine kwambiri. Chitikire ni ngozi, mwalandirapo thandizo lina lililonse? Mmene yachitikira ngozimo anabwera Custom, anabwera ndithu, anazatithandiza, anazatipasa pepala ndi misomali yake kuti tikhomere, ndi 10 kg ufa, 1 packet sugar, mchere, 1 packet mchere ndi nyemba. Anatithandiza ndithu. Atikulu koti kofikira mukatifikisire tata kuti zikomo kwambiri mailongo amene munathandizapo kupyolera mwa mfumu awo Achakana, fukwa sipaine ndekha ete, nda mfumu anga ndi amene anaonesa chikondi paine kundilemba kuti mwana wanga nyumba yamugwera timulembe kwa mfumu anga kwambiri. Mukatithokozere ndithu. Ndithu. Pano kudera la mfumu Achakana kundilanda komwe kuno ndilinso ndi ena okhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi. Mayi, choyamba tikudziweni. Ine ndine Fe Magomero, mudzi mwa Achakana. Eya, ife ngozi ya kadzidzidzi idatipezadi nthawi ya 2 koloko, idatigwera nyumba, koma nopo tino idagwa nthawi yabwino, idagweranso kumbuyo, sinagwere mkati. Ndiyeno padakali pano tili mavuto amenewo kuti tidakadandaula kuti nanga sitava monga amene ndilili muno. Akuwuzani kale mayiyo, ndili ndekha, abambo adachoka ndithu. Tsiku limene tatifotokozeni zinali bwanji, zinayamba motani? Nthawi imeneyo nkuti mvula idakali pakati, ndiyeno itakhala ili pakati mvula, ndiye kenaka ndabwera ndikukaona kuchipinda, ndaona kuti kwayamba ng'alu. Ndiye ndidapita kuujeni uku kunsika kukagula mapepala, ndiye upita kukabwereka maujeni makwerero. Ndiye basi nthawi yomweyo mwana nkumafika kuti, "Mayi, mwayiona nyumbayi?" Ndikuti, "Bwanji?" Akuti, "Tionani kuonekera kunja, tiyeni tituluke." Ndiye nthawi yomweyo tikuti tidzituluka, nyumba ija nkutigwera. Zimenezo zimene zimachitika mnyumba munali anthu angati? Mmene tinali mnyumbamo tinalipo anthu 4, ndi mwanayo. Kuchoka nthawi imeneyo moyo wakhala uli wotani? Ayi, kuchoka pamenepo moyo nowakhala nowali bwabwino poti nanga sitinavulale. Ndithu. Kumbali ya katundu kuonongeka? Katundu sana onongeke kwambiri chifukwa choti adagwera kunja, sinagwere mkati. Koma mavuto amene tsopano alipo ndotani? Mavuto amene alipo nongofuna kutithandize kuti tikoze bwino nyumbazo. Padakali pano tangoyedzekayedzeka kuti tidziona pogona. Tsiku limene kuti muthandizidwe sidakhala bwanji? Tsiku limene kuti tithandizidwe adatithandiza ndi anthu oyandikirana nawo, kutikumbira mitengo, nkutenga dzimapepala, nkukakira nkumagonamo. Mwakhala nthawi yayitali bwanji kuno ku Ndirande? Kuno ndabwera 1962, ndabwera kuno ndili na mwali. Ndachembezerapo mpano pachakana pano. Ndali ndi wana ndithu, Mulungu adandikondera, ndabereka vana 12, koma pano patsala 4. Chibwereni kuno kudamba kwachitikapo ngozi yangati imeneyi? Inachitika, koma sidachitikira nawo mkhati imene idachitikira amoyo. Idachitika, idagwaso khoma limodzi poyamba 1960, 19 ujeni lija chaka zapita, khala 50 ujeni uyu. Kodi chaka chino chaka Ncha 2019. Oho, 2015 idadzakwato. Iya, nde idagwa pang'ono, koma panopa nde inagwa kwambiri. Tikamang'ana mavuto amene wakuoneka kuti akuchulukira kuno ku Malawi. Poyamba timangomva kuti madzi mwina asefukira ka kuchikwawa, kunsanje, kukalonga, koma pano zikumapezeka kuti ngakhale mulilongo mmene mu Blantyre mukumachitika ngozi ngati zimenezi. Mwina inuyo mukamakhala mwakhala mukuona mbuyo mmene anthu akukhalira, chimene mukuona kuti chikuchititsa ngozi zimenezi ndi chani? Iyayi, ngozi imeneyi ine ndinganena kuti poti njobwera mwakadzidzidzi, adziwa mwini wake Mulunguyo. Chifukwa tinaziona koma si zimene zachitikiramo, chifukwa ngozi zambiri zachitika. Komano ena kunena kuti iyayi, kukhala ngati mitengonso tikudula kwambiri moti mphepo ikumasowa poti ikhoza kuyima bwinobwino. Tingatero kuti ndi mphepo, komanso nanga mphepoyo ndi imeneyo, koma nomakamaka tingadzipereke kuti ndi mwini wakeyo ndi amene akudziwitsitsa kuti ndi chifukwa cha mitengo. Mitengo ikusiyana kuti kalekale kunali mitengo ngati mmene takhalira muno, kumbuyoku kunali forest idalekeza musewumo, ndiyeno basi kenaka nkuyamba kudula mitengo ija a forest iyo, kunali pa ina mkungudza, ndiyeno pothapa mitengo imeneyo mwina mwake ndikanena kuti nzoona zoti mitengo idatha, chifukwa chaonena kuti poyambapo kunali mitengo yambiri imakhala ngati kuti chinga. Pano tili ndi amfumu achakana kundilande mu mzinda omwe uno wa Blantyre. Tifuna tifotokozere zambiri zokhudza ngozi imene idachitika kuno kamba ka mvula yamphamvu komanso mphepo. Afumu, choyamba mwina mutifotokozere kuti kunoko nkhani ya ngozi zogwa kamba ka mphepo komanso mvula yamphamvu zinali bwanji? Hayi, kunoko saname, anthu tinavutikadi, poti kunoko itayamba mvula imeneyi inagwetsa manyumba ambiri. Mongoyerekeza, manyumba amene akhuza kukwana 700 and chakuti, amene pakali panopo anthu akuvutika, akusowa pokhala. Tiyamike onena kuti ena amene ena angogwa mbali imodzi, mpaka na lero akugona kakachipinda kakang'ono komweko, mbali inayi anakuta maplastiki. Ndi vuto limeneli kunoko timadziwa zoti amatha kuchitika kwambiri mavuto otero ka malo otsika ngati kuchikwawa, kunsanje. Mwina mbuyo muzinamba zachitikapo zinthu ngati zimenezi? Ayi, kuno kundilande ndikoyamba kuno ku Blantyre kuchitika zinthu ngati zimenezizi, chifukwa mvula imene inabwera nafenso timayidabwa kuti kodi chikuchitika ndi chani. Tinangoona kuti ayi, manyumba akungogwa, koma kugwa kwake manyumba awo amagwa mbali imodzi, nyumba ina iliyonse khoma lake mbali yake nditi ndi yomweyo. Mavuto amene anthu akukumana nawo kwambiri kamba ka ngozi imeneyi ndi mavuto monga otani? Makamaka mavuto amene atichulukira kunoko, chakudya, anthu amene ona kuti chakudya alibe, komanso maplastiki oti angavindikire nyumba zawo alibe. Kuteka pakali pano magonedwe ake ndi ovuta kwambiri, chifukwa yonoti pa nthawi imeneyi inali nthawi yonoti mwina mwake akanasaka chakudya, koma anali ndi nthawi yofufuza maplastiki kuti mwina apezepo ngoteteza moyo wawo. kuti agonepo ndithu. Kumbali ya thandizo zakhala zikuyenda bwanji chichitikireni ngozi? Chichitikireni ngozi, choyamba ndithokoze boma atamva kunena kuti kunoko kwativuta, anathamanga anatipatsa chakudya ndipo tinalandira chikutithandiza. Kenako tinaonanso akubwera ena amene ali a Castel, nawonso anabwera anatithandiza kumbali ya ufa komanso kumbali ya madzi imene iye atithandizanso kwambiri, chifukwa kuti pavuto limene lili kwapezeka noti olo madzi samapezeka, koma atangobwera ndi amene wa madzi wiki imeneyo takhala tikuthandizika, anthu akuthandizika kuchokera kwa madzi ati amenewo. Angakhale plastic imene anatipatsa inatithandiza kwambiri, chifukwa kuti anthu anakutakuta zinyumba zawo, panopo akupeza pobisala chifukwa cha maplastic ngati amenewa. Malingana ndi nyengo inoyo munthu sangathe kungothamanga kutenga zidina kuyamba kumanga, chifukwa zisokera apeze njerwa zoti angamangire. Pakali panopo munthu amene sanapange bajeti imeneyo sizingatheke kuti azipeze mu nyengo inoyo. Ndiye plastic imene inatithandiza kwambiri potitetezera ndithu kuti panga kachipinda kuti tingagone. Chabwino. Nkhani izizi tikamaziona kwambiri tinakamba kuti pena zangozi zogwa mwa nthawi zambiri timakamba kuti zimachitika kwambiri madera otsika, kandi kuchikwawa kandi kunsanje, panopa zikupezeka kuti zili pena paliponse, kuphatikizapo mwina kulilongwe kumene. Inuyo mwina mukamaona zimenezi m'maganizo mwanu muno kuti chikuchititsa ngozi izi ndi chani? Iya, apo ndivomereze kuti chikuchititsa ngoziko nchifukwa chonena kuti ife ngati anthu mukuchepa kwa malo komanso mukuchepekedwa kwa thandizo kumapeza kuti timadula mitengo. Ndi chifukwa cha vuto lakudula mitengo ija kwapezeka kuti palibe chotchinga china chilichonse chimene chingatchinge mphepo kamene chingatiteteze. Kupita chitsogolo anthu anu mukumalimbikitsa motani kapena mugwira nayo ntchito bwanji mwina kupewa ngozi zotere? Yayi, kwambiri timalimbikitsa unena kuti tikamafuna kumanga nyumba yathu tizitha kuona kuti tikumangira simenti, komanso tikumanga malo moyenerera, komanso tizitha kudzala mitengo imene ingazungulire pakati pa khomo lathu kuti idzatithandize nthawi zina itabwera mvula ngati imene yabwera chaka chino. Tikatero ndiye kuti tamalizanso program imeneyi ya Dangalanga pano pakanema wa Times. Ine dzina langa ndine Alick Ponje, ndikupempheni kuti mudzakhalenso pompo sabata yamawa pamene tidzakupatsireni programu ina pano pakanema.